Me tulimme just Varyshnikovin, Mihail Varyshnikovin eteen tosiaan, ja me olemme näin jotakin sinisessä melon huulisessa, ja näyttäkö näin sinisessä kätkettä, että meillä on se. Aga! Mihail Varyshnikov, pakenenut Pariisi sieltä Amerikassa, ja nyt mulla on kaksi puhalia, vapaa linja, ja se lähevät kohe Amerikassa, pakenevat Eestissä. Kaksi on parempi kuin yksi. Ingrid, te lähette, te kaotte siitä Eestistä ära forever, 28. detsember, finito. Me oleme siin Pale galeriis. Võibolla viimast korda. Pare. Ja kohe tuleb taustahääl, kes räägib meile kogu selle loo taustahääl. Ja kahel imelisel andekal inimesel on täitumas uus suur unistus. Ingrid läheb siis Lee Strasbergi instituuti õppima method actingut ja Martin alustab samuti uut kooliteed, läheb õppima režii New York Film Academy keskusesse. Okei, okay. Te lähete ära ja nali naljaks, aga sina oled pääsenud päris tõelisse sellisesse koolitusse. Koolitus keskusesse, see on nii nõme kohtus. Aga sellisesse, no räägi ise, draama akadeemiasse, filmi akadeemiasse, mis asi see on? Kuhu sa lähed? See ongi Lee Strasbergi teatri ja filmiinstituut, kus siis koolitakse välja filminäitlejaid, filmi ja teatri näitlejaid. Kas see on selline koht, et kui sa sinna sisse saad, siis on garanteeritud 98%, et sinust tuleb staar? Staar, ja ma arvan, mitte miski ei garanteeri meil elus seda, et meist midagi saab. Et see ikkagi on väga kõva töö, mis seal tuleb teha. Ja eks me siis näeme, mis saab. Miks sa pürgisid just sinna? Sest ma tunnen, et ma tahaks sügavamalt minna sellesse teemasse ja õppida rohkem juurde. Et Eestis filmi näitlemist õpetatakse koolis. Me saime 4 päeva filmitööd 4 aasta kõrval. Ja ma olen küll jah, muidugi teinud erinevalt töid, aga ma tunnen, et sellest on vähe. Et sa õpid palju aegiselt siis, kui sa oled lihtsalt nii-öelda mingi töökäigus versus see, et sul on iga päev Ameerika parimate filmitegijatega võimalik õppida nende käel. Et ma väga-väga ootan seda. Räägi mulle sellest akadeemilise pääsu nii-öelda sellest hukkalisest teist. Siis kindlasti rahast, mis ütleb Eesti inimest, et palju sa maksab ja mida sa sulle garanteerib ja neljandaks võibolla ka seda, mida sa sel ajal kaua see kestab ja mida sa sel ajal tohib teha ja mida sa ei tohib teha. Kõigepealt ma küsisin nõu oma hea sõbra tuttava käest, Mihaila käest, kes siis ongi näitlemise õpetaja New Yorkis. Ja tema ütles, et Lee Strasbergi akadeemia on kõige parem koht, kus alustada. Ma arvan, et see kool on ka väga hea koht, kus ennast sinna süsteemi sisse süüa. Sest et täpselt samamoodi nagu LA's, New Yorki tuleb ka väga palju inimesed, kes tahavad lihtsalt näidelda. No LA's on see konsentratsioon kindlasti suurem. Aga nende jaoks ei tähenda lavakulissi kool mitte midagi, nad ei tea sellest mitte midagi. Aga Lee Strasbergi kool on nende jaoks tuntud. See on mingi garantii märk ka nende jaoks. Et kindlasti saavab võimalused just läbi nende õppejõudude ja õpetajate, mis seal on ja need õpilased, kes seal õppivad. Kas sinna tulevad ka maailmas tasemel režissöörid ja üldse nagu nii-öelda kultuuriinimesed vaatama, nad teavad, et sealt sellest ajast ma võin noppida need marjad, mis võibolla on tõesti sellised, no milles on ka natukene seda sisu või seda materjali? Eks seal on kindlasti sellised avatud tunnid võibolla ja nagu konverentsi moodi mingid koolitused ja asjad, kus käib väga kihtid inimesed rääkimas. Et ma arvan, et seal on need võimalused olemas, kui neid märgata. Kaua sa pead seal õppima? Kui või võibolla teistmoodi küsida, kaua sa võid seal õppida? Ma võin seal õppida ja me oleme Ameerikas kui suvendagi. Sest suvel on Eestis juba Eesti projektid, mis tahavad tegemist. Et ei saa öelda, et me kaame täielikult ära. Meil on ikkagi mingid kohustused, et Eestis veel on. Et need tuleb ära teha. Palju see selline luksus maksab? Kahe peale kokku meie kool ja elamisraha on 35 000 eurot. Martin, sa oled ka
kaasa, kuidas sul õnnestus nagu see pidi siis samaks ajaks ka miski? Ma ei taha siin ala enam. Aga... Kui ma panen kaalukausile siin staarid, siis kaalukaus läheb palju sinna. No, sest ma olen tagasihoidlik inimene. Et jah, New York Film Academy on silma pööranud ka aega. Ja New Yorkis elades käisin seal avatud uste päeval ja mulle väga meeldis see kooliprogramm ja see intensiivsus õpetavalt see tarkus. Ja see on olnud pikka aega mõttes. No te olete ikkagi enam lahutamatud. Et kui koos, siis juba koos. Tulekus võib ka midagi juhtuda taolist, et sina mõtledki mingisuguse asja välja ja sina oled nagu selle asja sees. No see on meil tegelikult algusest peale käinud nii, et Ingrid on väga suur inspiratsioon ja muusa paljudel maalidel. Aga mina sinna minuga tutvumas selle arvas, et tiimis peaks olema päriselt näitlen, et sul oli see lootus, et saad võibolla kuidagi teistmoodi läbi. Et ma arvan, mis mina olen toon, et sinu ellu on see, et okei. Tõsi jah. Aga filmi tähendab, mul on vaja näitlejaid. Tõsi jah, ma alustasin Andy Warhol Estonia projekti juhaga ja kasutasin pigem oma sõpru, kes said tulla ja mitte näitlejaid. Aga pärast Ingridi tööd kõrval, kui ma sain aru, kui internet väärtus on päris näitleja. Päris unusikul muustada. Päriselt nii ikkagi ei ole, et tuleb üks keegi, ütleme, bravuuritab kuskilt ja kujutab endale ette, et ta oskab nagu fa-fa-fa-teha mingid liigutusi, määratab, pilgutab silma, ütleb võibolla paar repliiki ja ongi tehtud. Et see on isegi okei, aga see on lihtsalt üks värv, mis vikega on, et näitleja on nii palju värv. Ja kaamera töö, et see pärast on välja ka hea, see on natuke rohkem. No, sinu puhul, Ingrid, ma mõtlen esimese asja on ikkagi seda, et sa oled niivõrd ilus. Et kui ma vaatasin isegi siin seriaalis lõks, mis ei ole ju nagu mingisugune, ütleme, top 10 meil Eestis. Võibolla on, ma ei tea, isegi ma ei ole vaadanud. Vabandust. Siis oli see ainult tänu sulle. Sellepärast, et kui minul jäi telekas nagu see nupp sinna lõksu peale, ja sina sattusid olema varaselt kaadris, siis ma jäin ainult sinu vaatama. Ehk siis ma tean, et sellest näitlejas peab olema loidud. Et peab olema, isegi kui see sisu on jama, siis peab olema see mingi asi, mis nagu kütkestab seda, mis liimib. Just, ja sinna tegid seda. Et sinu puhul võib mõmsas öelda ka seda, et sina oled. Sa oled nii kohutavalt fotogeeni, et sa oled kaameras, ehk siis kaamera nii-öelda taga või kaamera sees. Sa oled nii imetabar. Kui taha nüüd lõpetada, et imetabas on kui päris elus, siis see on vale. Mulle öeldakse, ma võin seda öelda, siis mulle öeldakse tavaliselt, et ma olen päris elus parem kui kaamera ees. Ehk siis sinuga on täpselt see vastuligine asja, et see kaamera armastaks. Et sa oled nagu ilus, sa oled tees niimoodi, et mina isegi naiste rahvane jään nagu siin jõllitama. Ja ma jään ja sellest need reikikud kasvavad. Ja ma arvan, et see peabki olema see asi, et kõik jäävad siin vaatama. Et seal on miski asi. Aga üks asi on see, et sa näitad ilusalt inimest. Ja näiteks üks päev, kus antakse mingi võld, et sa võid olema mingi vanapagana naine, ole mõrr. Ja kui palju vabadust saanud, siis sa ei ole mõtlenud, et kuidas need juuksed on, siis sa võid olla, et täiega pole. Aga oskad, see lava või see näite, kus õpetab seda? Keemimi tudengite profiliidi, kus see tegemus toimus kujumajas ja seal oligi täiega sassi, see krimm oli ka selline vana, väsinud. Olid sa rõve? Et ma võiksin öelda, et Ingrid on rõve, ta on nii kole, ma jäles. Ma olen kandideerisin ikkagi tulevikus sellistele noortele näitlejatele ja pürgijatele nii-öelda Hollywoodi. Kui sa nagu pürgid sinna, kas sa saad, okei, sa teed seal mingit videointerviud, eks ole, Skype'i kaudu tänapäeval saab teha. Jaa, tõesse protsess välja, ma saatsin kõik oma kaverid ära.
soovituskirjad, motivatsioonikirjad, pildid. Aga sa säästsid ka mingi lõike mingitest filmidest või etendustest? Erinevalt koolid tarvitsid erinevaid asju. Liis Kasberg ei küsinud soovid. Aga nende jaoks oli kõige olulisem see intervjuu ja kõik need tehtud tööd. Muidugi siin, mis sa oled teinud, mis kogemus sul on, mis auhindus oled siin noppinud saanud. Et, aga selle intervjuu põhjal tegid nüüd oma lõplik otsuse. Et pigem on see face-to-face intervju on kõige olnud. Et kes see inimesel oled? Okay. Ja mida ma küsisid? Üks tore küsimus oli see, et kas näitlemine on sinu arvates valetamine või tõele? See oli nii-öelda väike trikikas, mida nad alati küsivad. Mis sa siis on vastu? Valetamine või tõele? See on ikkagi pilgu läbi. Feid, juba läbi kukkunud. Mis sina ütlesid? Alati tõde. On alati tõde või mina oleks vastanud valetamine. Kui kaamera on sul siin nii lähedal, sa ei saa mitte kunagi valetada, sest televaata sa ei saa aru. See on nii läbi nähtav, kui sa siit valetad, aga sa pead alati siit tõtlekkima. Seda ma ei tea. Hakkasin seda ütlema. Sa mõtlesid liiga kaua. Aga see mõtlema või on tore see, mida ma kõigile kindlasti soovitan teha, et saata välja nendesse koolidesse oma materjale infot kandideerida. Et see on võimalik. Et ole julge, et ära mõtle kunagi niimoodi, ah mis nüüd mina? Pigem nii, eks ole? Ja küll need rahasid ka lõpuks ikka kuidagi kokku tulevad. Siis ma mõtlen, et me räägime ikkagi metsingud summadest. Et kuidas nagu anda inimestele innustust ja öelda, et okei, mulle lajatakse ja öeldakse, et okei, sa saad sinna maailma kõige paremasse kooli, aga see maksab näiteks 65 000 dollarit. Mida ma peaksin tegema siis? Kuhu ma peaksin pöörduma? Mida ma peaksin tegema? Mul ei ole seda raha. Korraldama sellise suure näituse, üritama kas või müüa oma kunstiteose 20 euro eest. Minema magama mingisuguse režissööriga. Okei, kraapima uksed. Mõte, kui palju on meil asju lihtsalt? Kleidid, kingad, autod, kotid. Ja palju sa tegelikult vaja on? Tegelikult kraabib selle kõik kokku. Ma olen vist iljaks. Tahtku kooli. Aga mina tänan ja meie oleme sulle pöialt ja mõtleme ja siis teeme üks kuule aasta pärast, kus hea uuesti, kuidas sul läks ja lubasis, et sa oled nii aus, et kui sul läks isegi väga sitasti. Siis tuleb ikkagi öelda. Et sul läks sitasti, aga proovin uuesti. Mitte uuesti, edasi. Edasi, just nimelt, kus sul uuesti. Alati edasi. Aitäh, Mart, et sul on ka, et sul on sellist powerit nagu, et jes, kui on kõrle. Time is now, et aeg on nüüd. Tore, et ammu kunagi hiljem, kus seda, aga siis kunagi hiljem on seda aega. Et see on ka hästi ole. Viimane aeg on käes, parim aeg. Tuleb oma tiivad nagu laiali siia, vaadata kui kõrgelt me siis endame. Aga mis on nende inimesed, mis on teie taustal? Teil on nüüd vanem, kas ei ole fännid ja vahendamised. Ikkagi inimestel tuleb mingi kommentaar, mida nemad on öelda? Kas te üldse võtate? Kui on vähe heiterid, siis ei räägi tõnda liiga madalat. Seda ma tean. Igast imalarest tuleb erinevad tüütud. Me kuulume ära ja nemad selge, kui ma lähen. Me teame ju, mis me teeme. Aga üha enam ma tunnen seda toetusvõigi, kes on selja taga. Kui sa teed väga suuri muudatusi, siis sa näed, et õiged inimesed liiguvad su selja taga ja nad toetavad seda. Et alati ei pea see toetus olema rahaline, et sa toob mulle 500 eurot ümbritus. Võid kui ma tean, et see südamis soovid mulle hästi läheb, siis sellest on juba tsemberis suur asi. Ja seda on tunda. Nii et eestlased, olge julgemad ja eriti noored inimesed, palun olge julgemad. Ärge kunagi aegi niimoodi, ah mis on mina, see on eestlased. Et yes! Lipud kõrgele ja straight. Aitäh, aga meie räägime teiega, no umbes täpselt samal ajal aasta pärast.